Ay, katugay ay, executive. Kaulahi ko. Grabe, Koime gapon bay. CJ Koime gapon naka-whole shot. Grabe yun oh. Di pa lagi sakit ang tuhod. Oh, grabe na hutay CJ Koime bay. CJ Koime medyo na naguna. Tristan Galanto, ala Bartobar. Na Jimboy. Ala ka boy. Puga boy. Lala. Oy, la naguna na. Di kwali ba? Romanos di ba? Romanos. Ang naguna. Sorry ni Titans. Sorry ni Titans Romanos. Kalimot ko na yung pangalan ni Bay. Alaka! Alaka! Grabe ko imi Bay! Grabe ko imi gukod yun! Tara, Bartobar! Tristan Galanto, ikatulo. Grabe ko imi oh, gukod yun! Nibalos si Koime, nibalos! Grabe yung mga executive Bay! Ala, Koime na muna ko na! Tristan Galanto, ikatulo. Grabe Koime, nibalos yun, nibalos. Nagula na, si Koime. Dari na po, B. Alaka, Bartobar. Koime gyapon. Tara, Koy. Makamsan nyo ka, Koy. Puga, Koime, si Koime. Puga yun. Ala, si Koime. Nagsulod-sulod na si mga Koy. Kana, Koy, boyloy, Koy. Kana, grabe, bay, Koime, bay. Yoyo Koime! Ikaw lang sa kalam! Grabe Koime oh! Oh! Good! Tristan Galanto! Champion Koime! Namawi! Jimboy! Tara Jimboy! Ana boy! Ana boy! Tara! Si Koime ka muna ko na! Grabe yung yoyo bay. Yoyo Koime, dami mami. Kala, puga. Ala, nagsunod na si mga Koy. Tara si mong likod Koy. Ana Koy, puga Koime. Puga Koy, kana. Ala, grabe Koime mga puga bay. Sotoy mga kayo bay. Gamaya lang. White bag na, white bag. Ala. Dara. Sige, Koime medyo na ko na. Ana. Hoy, ala ka ni tira na. Tira na Koime bay. Oh, last lap. Last lap. Nagunan ay kaduwa na po si Tristan Galanto. Hoy, ala ka. Gusto to. Ala sila kita yung mga tao. Ay, natumba si Koime bay. Nagunan na ang taga-kuan, taga pantukan. Hometown, nagunan na. Ay, natumba si Koime. Di na ko maklaro bay. Hindi ako maklaro, tumbas ko Koime. Nanyakit ang mga tao, nanyakit ang mga taga-kuan, taga-pantukan. Sayangan ni Koime oy. Dara na, naguna na, taga-pantukan. Tita, Romanos ni. Romanos. Wala ko na si Piat, dara. Tristan Galanto, Bartobar. Dara na. Ala. Kuatan. Nigo ko si Tristan Galanto. Grabe yun yung taga-pantukan oh. Home court, dara Bartobar. Paidalap na. Oh! Grabe, Tristan bay. Nakuha yun ni Tristan bay. Naapsan yun. Gitirahag lobo ni Tristan Galanto. So tara si Ekwan. Naulay na yun si Ekwan. Akong idol bay. Si CJ Koime naulay. Dara o. Sayang nga oy. Tara CJ Koime. Sayang nga oy. Natumba pa yun. Tumba yung idol bay. Sayang nga yung idol oy. Layo sa tugkuan ka. Dikit na tayo yung laban. Tara, si Koime saya panglingo bay. Panglingo ay. Oh, chicken plug na. So, ano to ato ang executive ba?